sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorár muntu goto hailla ziín kuthor mazé Bormar wokil ókkole judge ókkolor muntu boyan ókkol dui thaim diyé, ahéri baror mazé ziín expert ókkol asé, itarár torfóttu boyan dibar age kuthor torfóttu nouwa foijjonto kuthor judge Bormare ar Gambiyar representative ziín asé, itaráre sual ókkol goijjé dé yíanore onorár muntu zahér goríyum, ar sual goijjé dé híinore muntun aibó dé session híinor mazé Gambiyattú yó juab diya foribó ar Bormattún ó juab diya foribó. Ehá sual híin óilde ek lombor mazé zibá niki judge Thumka asé. Zibá judge Thumka asé, ibáre sual goríbolla moka diyé dé héçe. Judge Thumkar torfóttun hoódde añáttun Gambiyare sual goittó mone hoódde hían óilde Gambiyaye ziín sobut fottor ar gobá sakki asé iínore ainné dé héçe nam no daháiyoré dhíkka raikké, hom az hom sair bar foijjonto uggúa maincór boyanoré ainné dé héndilla Bormaye inkar goijjé, ar atikka utikka héndilla ek dhoilla noó dé ziín dola goijjé dé report ókkol asé iínoré héndilla Bormar torfóttun hás goríyoré inkar goijjé. Yíanot ek lombor mazé oinno NGO ókkolor torfóttun faiyó dé gobá sakki híinoré confirm goríbolla estemal goríbar torikaré Gambiyar torfóttun dahái faribá né? Yáni ki third party ziín asé, itarár torfóttun héndilla gobá sakki di faribó né? Ar ziín sobut fottor asé, iínor tarár information ziín asé, iínoré góliyoré sai faribar ejazot asé né? Eén hoiyóre sual goijjé. Dusára sual óilde, ziín sobut fottor ókkol asé, ziínor uore bol gorédde, elan gorédde, iín sóiyi mutabek uggúa maincór, yáni ki ekkadar report or mazé ekzon tin sair bar asé buli hoi, híin saf sutura noó buli hoiyóre hoódde yíanor mazé tuáñra híanot ki juabdari diba, eén hoiyóre Gambiyare diyán sual goijjé. Zibá niki judge asé íbar torfóttun. Baade héndilla Gambiyar ziín niki kuzuller torfóttun héndilla report hísafe zanaiyé dé héçe tulatuli ziyán niki asé híanor mazé mamela ókkolor babote uggúa maincé sair mikká report diyé dé héndilla ziín niki asé, iín loiyóre honó ekkán faisala gorí faribó né? Ar iínoré law firm ziín niki asé, itarár torfóttun bair goijjé dé yíanolla buliyóre tarár reportot nam ziyán asé yíanoré luwaiyóre raikké dé yíanoré bonbáiye alok goríyoré diyé. Ar sual edin ekkán diyán ziín niki asé, iín Gambiyare. Baade ar uggúa ódode sual goríbolla buliyóre tuli diyé, zibá niki ódode judge Charles Ward buli hoiyóre asé dé íbar torfóttun Gambiyare foila sátor mazé sual gorédde. Ek lombor sual, ziín niki independent fact finding mission asé, itarár ziín niki sobut fottoror report ókkol ar faisala ókkol asé dé iínoré loiyóre faisala gorónor mazé héndilla faida ar kanunor modot óibo dé héndilla ekkán rasta, héndilla ekkán standard estemal goríbolla missionor torfóttun héndilla crime ókkolor babote ziín niki ham ókkol goijjé híin zorurot lagedde óite gele híin homai faribó, bec gorí faribó, eén hoiyé dé ére genocide or ziín niki ham ókkol asé, héndilla elzam ókkol lagaiyé dé, héndilla hosúri ókkol kuthor mazé furafur standard mutabek sobut hísabe estemal goríbolla Gambiyar torfóttun e fact finding mission or report iínoré saf sutura goríyoré thoken goróne, ar thoken goródde óite gele mecin híbar torfóttun ziín sobut fottor ókkol diyé, iín loiyóre, jinosaid loiyóre hondilla taalukat asé dé, ar híin ammare faida hondilla óibo dé, nuksan hondilla óibo dé, yiánoré añára saiyí, en hoiyóre sual goijjé. Ar dusára ekkán sual Bormáre goijjé. Gembiyar hotá mutabek 2018 Októbor macór 18 tarikka lóti foijjonto, yáni 2018 lótiyóre aij foijjonto Ruáingga ókkolor fara 178 foijjonto furai di félaiyé, baade aró kulahale 214 wan foijjonto eddók gorí goríyóre kessú kessú issá ókkol borbad diyóre goijjé. Ar borbad giyé dé fara hín houwan, ar eddók borbad giyé dé houwan, fura borbad giyé dé houwan. Ar Bormár sobut fottoror ziyán niki necar asé, iín hoddúr, iínor uzon hoddúr, en hoiyóre sual goijjé. Ehá sualor dusára hissá hísafe Bormár ziín sobut fottor asé iín mutabek e fara iín ammare hom faragánoré ARSA ye borbad diyé, ar clearance operation or douran ammare military r torfóttun hom fara ammare houwan fara borbad diyé, ar operation or douran ammare Bormár hókumotor torfóttun fara honnán honnán borbad diyé, iínoré saf sutura goríyoré military ye houwan borbad diyé, hókumote houwan borbad diyé, ARSA ye houwan borbad diyé, ar houwan baki raikké honnán honnánore goijjé, yiánoré Bormár torfóttun añára sual gorír. Tin lombor ammare, tin lombor sual ziyán asé, yián Gembiyare goijjé dé. Gembiyar torfóttun en kúla hala goríyoré elan goijjé dé, héçe maiyafuaindóre izzot loi sexual violence ókkol goijjé dé, híndilla rape ókkol goijjé dé, 155 sán foijjonto case Gembiyaye submit goijjé. Héçe bútore maiyafuaindóre ottisari ziín asé híin cótacóti óiye, ar híinor hon zaga ammare hon maiyafuawaré óiye dé yián dahái faribá né? Ehá, yiánoré sual goijjé. Baade ódde zibá niki ad hoc zibá judge asé Pilai, ibár torfóttun ódde ar zonor kuza hísafe sual gorédde, aññí sair lombor sual ziyán niki Bormáre gorídde. Sair lombor sual ammare, zibá clearance operation goijjé híba ammare 157 ton foijjonto operation or mamala dahá giyé dé éçe. Ziín maiyafuaindóre ottisari goijjé dé híin ammare hoddúr normi zahér goijjó, hoddúr ducmoni hísafe endilla tará military council or member ziín asé, ítara hoddúr bordac goríyoré mamala iínoré goijjé, hon hon torika loi, hon tarikka, hotukkúnot hoçé, háre háre goijjé dé. Iín dahái faribá né? Ar añárar sual ammare, héndilla óiye dé mamala híin, óiye dé, óiye dé óine naki no, iínor babote Bormár hókumote saf sutura goríyoré saik goijjó dé asé né, ar hon fara ammare hoto din ammare goijjó, iínoré añára juab sai. Ar híinor notija ki, ibáre añárar muúntu aní do. En hoiyóre Bormár hókumotoré sual goríyoré aiccé. Baade zibá niki Charles Ward buli hoiyóre asé, ibár torfóttun abar sual goríyoré aiccé. Baade zibá niki Josh Brand buli hoi asé, ibár torfóttun sual goríyoré aiccé dé héçe, ódde kuthor judge zibá niki uggwá asé, ibár torfóttun ejazot diyé, ibáye hoódde, añár sual ziyán niki asé, yián hás goríyoré aññí nize baze edda, yáni Cleveland hoóde judge híba ar Charles Ward, añára dunúzone mili zuliyoré e suallan gorídde Bormáre. Ek lombor ammare, honó uggwá faáthi Arkan, zibá niki faáthi hoór, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA. Ibár necar hoddúr, hás goríyoré, ibár mare manúic hozon asé, ar híbaye fura koumoré represent goré né, ar ibár bol cókti hoddúr, ar tuáñra héçe manúic hozon asé, yiánor ekkán andaz hísafe. Ar héçe member hozon asé, ar support goríya hodún asé, inor babote. Ehá organization ibar tofka tofka, yáni boinne hondilla goríyore, ar híba hottór, ar híbare support hondilla goríyore goré, híinomma manúic hozon asé, ar hítara houwán zagar mazé operate goré, ar hítarar hoddúr bol cókti, ar hítarar moksód tán ki, ar hítarattún átiyar hondilla tofkar átiyar ókkol asé, Iínor babote tuáñrattún sáf sutura goríyore dahá foribó. Ar ARSAr ze niki operation ókkol asé, iínor bol cókti hoddúr, ítara hoddúr fana gorí faribó, fán tuáñrattú lage. Dui lombor ammare, ARSAr zibá niki operation ókkol asé, iín ammare ARSAre support goróya buli hoiyóre hoódde tuáñra zibá asé, íbar hondilla mani, ARSAre support goró mani, íba ki? Íba ki ARSAr member? Íba ki hosúr bon? Naki íba hondilla yiánor yó buzai raiyó. Tin lombor ammare, operationor time ammare, kanuni zibá niki larái goríbo buli hoiyóre andaz goríyore tuáñra daháiyo, practically ground ammare, zin military ókkol asé, ítara hoddúr standard loiyóre tara force ókkol estemal goijjé, ar estemal goijjé de héçe public ókkolore hondilla forok goijjé, ar hóraf manúic zin asé, iínore hondilla forok goijjé. Sair lombor ammare, fottí ekkán fara ammare zin zohóm óiye de héndilla hom fara ammare hozon zohóm óiye, Bormar hotá mutabek híinore estemal goríyore ARSA yáto ARSAre support goré de hítara yáto héndilla tarar member ókkol hon torika loiyóre boinné. Íbar mare laráir engagement hon torika loiyóre óiye. Ar héndilla ARSAr member hozon moijjé, public hozon moijjé, bekosúr gura fuain hozon moijjé, murubbi ókkol hozon moijjé, farar zimmadar ókkol hozon moijjé, iínore sáf sutura goríyore Bormattún dahái dibolla buliyóre yó sual goríyore aiccé sair lombor sual. Baade Brett hoóde íbar torfóttun hoiyé de yían endilla sual goijjé, baade zibá niki Josh Gomez Robledo zibá niki asé, íbaye sual goríyore aiccé de héçe, íbaye sual gorédde Bormare. Ehá sual híbar Bormare hoódde, 2017 lótiyore aij foijjonto zin Arkanor zominor bútore zendilla elzam ókkol lagaiyé, e mutabek information iínore saik gorí fare de héndilla duniyar fact finding mission ók, IIMM ók, yáto honó uggúa organization Arkanor bútore zaiyóre óiye de mamala iínore saik goríbolla buliyóre Bormaye ejazot no de. Endilla no de de híanolla buliyóre Gambiyar torfóttun zendilla elzam lagaiyé, endilla information mutabek zomin híanor mare zaiyóre confirm gorí no farer, ar tuáñrar ulda asé de ítara añáráre zaito no de, etolla añára iínore confirm gorí, iínore confirm gorí ar kuthor torfóttun fáisala sai hén hoiyó fare. Kiyólla convention or mare endilla yar agor hotá mutabek zibá niki hefazot goríbar odda cíleng goríbar torika duwa asé. Faijja ókkolore, public ókkolore hefazot goríbar uggúa asé, public ókkolore sáf gorí félai Arkanottún hótom goríbar di niki rasta ókkol asé. Iínore tuáñrattún forok goríyore dahá foribó. Ar zendilla niki UN General Assemblyr fáisala zibá niki 90/1 asé, ibá mutabek Bormaye ziín clearance operation solaiyé de zaga híinor mare honó zonore yó zaiyóre saik goríbolla razi no de híanolla buliyóre iín duniyar ulda Bormaye goijjé. Híanolla buliyóre Bormaye hás goríyore Bormalla UN or torfóttun hás nomainda hísabe mokoror goijjé de Tom Andrews, baade IIMM, baade FFM iínore Bormar mare zaibolla buliyóre ejazot no de, ar ítara híinore no maniyó. Baade ahérir mare ziín niki saik goijjé de mamala ókkol asé, ibá mutabek ziín Secretary General or report mutabek zendilla Bosniar case, baade endilla oinno genocide case or mare Hálot mutabek elzam lagáiye de híinoré sáik goríbolla, ze decór hélaf lagaiyé ítara ejazot diyé sáik goríbolla, esatolla no de de yíanolla, yían ói de yíanolla buliyóre, ítara zaiyóre saito no de de yíato zaga híin borbad diyé de, sobut fottor mithai félai de yíanolla, ítara zaito no de, en goiyóre kuthor torfóttun hosúri goijjé de yían fáisala goijjé, yían ammare tuáñra hondilla hoó, en hoiyóre yó sual goríyóre aiccé. Ehá, zibá niki kuthor Josh Cleveland zibá niki asé, Cleveland, ibár torfóttun sual gorí aiyé de Bormáre. Ek lombor sual óilde, ziín Bormáye lekíyore edda zubane hoói aiccé de honókka de císor mazé Bormáye kobul goijjé de nái, beggín be inkar goijjé de. Yíanolla buliyóre Fortified Rights, Amnesty International ar NGO ókkol ziín niki asé, ítarar torfóttun ziín sobut fottor ókkol diyé, FFM NGO ziín asé, iínoré luwa gobá hísafe estemal gorí no faribó, en goiyóre hoódde yían. Ar meeting or mazé asé de midiyar ziín niki article ókkol, baade information ókkol, ar gobá sakkí ókkol, ar endilla tor torika ziín asé, iínoré yó honóttor mazé kobul no goríyum, en goiyé. Ar Bormár mazé ar endilla midiya ókkolore ar NGO ókkolore kobul no goillé Bormáye héndilla Arkanor mazé FFM, IIMM ore zaiyóre sáik goríbolla ejazot diyé de asé né, ar no dilé kiyólla no do de? Yián ekkán sual aiyé. Baade ziín niki Bormár wokil ókkol asé, ítara FFM, Amnesty International, Fortified Rights, baade NGO ókkolor ziín niki report ókkol asé, ar midiyar somba ókkol asé, iínoré ARSA ziín niki organization ókkol asé, ítara Arkanor uttor dháke tará becá beci fous bol loiyóre Rohingya ókkolore edda ar security force ore hámla ókkol goijjé de iínoré tará FFM ar ziín niki international organization ókkol asé, ítarar torfóttun ulda goríyore tuillé buli hoódde yíanoré tuáñra ziín niki óiye de mamela iínoré confirm gorónor mazé tuáñra híin milmilat no goró. Yíanolla ARSA edda ziín niki Arkanor uttor dháke hás goríyore tarár ziín lorasora ókkol asé iínoré daháiyo de héçe ziín niki sobut fottor ókkol diyé, iín FFM baade NGO ókkolor ziín niki report, midiya ókkolor report ziín niki asé, tará zeddúr fare eddúr aníyore duniyar muúntu bisar saibólla buliyore tará aiccé de yíanoré endilla tuáñrattúno kodor gorá foribó ar sóiyi ziín asé iínoré dahá foribó. Yíanolla buliyore yían añár sual. Dusára nombor or mazé endilla óit fare de kanun mutabek endilla mamela ókkol honókka de fáisala héndilla sobut no diyóre, zaiyóre saito no diyóre zodi kuçe fáisala goillé tuáñra mano né, héen goiyóre sual goijjé de. Yíanor mazé duní mikká razinama mutabek tuáñra duní zone hoó, ziín Borma asé, duniyar law mutabek ziín sobut fottor ókkol asé, iínoré zodi fadde óite gilé, Bormar hélaf híin sóiyi confirm gorí faredde óite gilé, Gembiyaye zodi aró gunári magedde óite gilé, baade guarantee magedde óite gilé, baade endilla ar bar no goríbo buli wada magedde óite gilé, ar héndilla lagedde hédun ziín modot ókkol baade gunári ókkol asé híinoré di faribá, yáto oinno duniyar honó kuçot, yáto tribunal or mazé, yáto jurisdiction oinno zaga ókkolor mazé endilla fáisala kada asé né? Yíanor babote e sual yían tuáñrar sual loiyóre miler né, yíanor babote yó añára sai, en hoiyóre sual gorí aiccí. Yáni ki sual goillé, endilla aní faillé, kuçor torfóttun fáisala goré de yían Bormaye manibá né? Kessú kessú añára direct inkar goijjí. Yalla Bormaye beggín inkar goijjé de, ekka de kobul goijjé de nái de hísabe tuáñra manibá né yían hoiyé. Baade ziín niki judge asé, endilla aró asé de, Orescu zibá niki asé, ibár torfóttuno sual goríyore aiccé, híbaye direct Gambiyare sual goijjé. Gambiyar torfóttun genocide óiye de, genocide or moksod loiyóre Bormar hókumote goijjé de yíanolla fáisala goríbolla buliyóre ar mozlum ókkolore bisar dibolla buli hoiyóre hoiyé de híanot Bormaye inkar goríyore yían golot héen hoór. E mamela yíanor mazé dahái de héndilla mutabek Gambiyar nozoriya sáf sutura goríyore dahádde óite gilé héçe hoddúr percent Nozoriyar mazé aiyé, ar hoddúr percent no aiyé. Yáni nombor loiyóre tuáñrar torfóttun dahái faribá né. Ar jenosaidor ziín niki sobut fottor ókkol asé iín, ar gobá sakkí ókkol ziín niki asé iínoré endilla sual juab ókkol gorí tuáñrar torfóttun endilla sóiyi juab ókkol doonnán zoruri. Ar ziín Bormar hókumote zati uggúare sáf gorí borbad dibolla buliyóre goijjé dé héndilla moksod sóiyi mutabek é moksod híinoré goijjé dé híanoré sáf sutura gorí sobut fottor loiyóre Gembiyattu sobut gorí faribá né. Ó zodi fúañti fúañti Gembiyar ziín niki dorhás asé híinor mazé hámla goijjé buli hoiyóre elzam lagaiyé, Bormaye juab diyé dé, terrorist ókkolor héng hoiyóre juab diyé, endilla hálotor mazé Gembiyaye hoódde híanoré tuáñra sobut goríbar rasta asé né? Ar Bormaye no goré dé híanor sobut asé né? Ar oinno mikká ziín niki deri foijjonto gorí aiyé dé iínoré no buli hoiyóre iínor zorurot asé né héng hoiyóre yó sual gorí aiccé. Baade areggúa judge, zibá niki Hamudi buli hoiyóre asé, ibár torfóttun sual gorédde, hás gorí Bormare yó juab di faribá héng hoiyé, Gembiyaye yó juab di faribá héng hoiyé, duniyaré aññí sual gorí héng hoiyóre sual goijjé. Ehá, Bormaye manúic fottí ekzonoré zimmadari loibolla dá ar jenosaid ziín niki asé iínolla buliyóre decór zimmadarire forók boniyóre NGO organization duwar forók hísafe goijjé buli hoi endilla mocora diyé, organizationor mabolare hókumotor uore tuli diyé héng hoiyóre. Yíanolla jenosaid óiye dé híanor moksod uggúa maincór loi dá, ar ziyán niki elzam lagaiyé decór uore yían loi beci forók, yíanoré tuáñra forók gorí do, Bormattún hían buzá foribó. Ar ó zodi fúañti fúañti Bormaye jenosaidor babote konvenconoré báinge dé híanolla buliyóre decór zimmadari hísafe zendilla niki elzam lagaiyé endilla aiyé dé óite gile, ar kraim ziín niki asé híinor sobut fottor tor torika mutabek ziín pablikottún, decór zimmadar ókkolor torfóttun ar gobá sakkí ókkolor dormiyanir mazé forók no goríyoré endilla tuáñra inkar gorór. Yíanolla buliyóre Bormaye héndilla inkar gorédde híin estendard torika mutabek wendek ókkolor torfóttun duniyar muúntu mabola yíanoré hál gorónor mazé tuáñra ekkán rasta dahái di faribá né? Ar Gembiyalla buliyóre hás goríyoré sual aiyé dé, ziyán niki jenosaidor moksod loiyóre, e ekkán moksod loiyóre Bormaye goijjé dé híanoré tuáñrattún furafur moksod sabut goríbolla, itará kiyólla goijjé dé iínoré goríbolla buliyóre ziyán niki zimmadari asé, Bormar hókumotor yíanor mazé tará zimmadari adai no goré dé yíanoré sobut fottor loi tuáñrattún dahánnan zoruri buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ódode hás goríyoré ziín niki jenosaidor mabola asé, iín especialist ókkolor torfóttun añára fúniyum, fúniyóre baade iínoré faisala goijjum. Ar ódode kuthor judge areggúa, zibá niki special ad hoc-or zimmadar, zibá niki Pile buli hoiyóre asé, ibár torfóttun sual gorédde, híinor mazé juab dedde, sual goijjé dé hondilla hoilé, Bormar military ar ziín niki ARSA-r uore hámla goijjé buli hoór, ar pablik ókkolore no mare buli hoór, pablik ókkolore hefazot goríbolla buli goijjé dé buli hoór. E moksod loiyóre tará juab diyé dé endilla hoiyóre Bormar wokilor torfóttun endilla hoiyé dé asé. Endilla hoódde óite gile Bormar military-ye pablik ókkolore hon torika loiyóre hotukkúnot hon zagagánor mazé hefazot goijjé dé asé. Mesalor torore taráre añára híanoré dawot dibolla buliyóre entezarot así. Ar añára no dekí dé héndilla ekkán ziín operation ókkol asé, iín report yíanor mazé Bormar wokil ókkole héndilla góliyóre saibólla buliyóre, Bormar wokil ókkole hoódde añáráttu beca beci sobut asé, ziín dahái fariyum hoódde iín. Añára góliyóre híinoré sai faijjum né en hoiyóre, kuthor judge-or torfóttun sual gorí aiccé, tuáñra pablik ókkolore hefazot goríbolla operation ókkol goijjó hoódde héndilla ziín sobut asé, iínoré tuáñra dahái faribá hoór híin añára sai faijjum né, en hoiyóre sual goríyóre aiccé. Baade áthok player torfóttun endilla sual goronor baade zibá niki áthok Chris, óde Josh asé de, híbare, híbaye sual goríbolla tíaiyé. Íbar torfóttun Gambiyar edda ar endilla Charles Water kúza hísafe ódode fúañti fúañti duwá Joshor torfóttun tará sual goríyore aiccé de. Héçe Gambiyare hoódde, Gambiyar zubane ar leká loiyóre boyan diyé de héçe Rohingya koumore Bormaye moksód banai, yáni hótom sáf gorí félaibar moksód loiyóre, borbad de félaibar moksód loiyóre, yáto endilla ek hissá foijjonto kessú borak goríyore hótom gorí félaibolla buliyóre saf di raikké de, endilla furafur organization híbar uore, e Die Rohingya Party íbar uore hoddúr effect foijjé de yiánore sóiyi sáf sutura goríyore dahó. Ar Gambiyar torfóttun sáf sutura goríyore zibá niki operation solaiyé íbar mare hamla goijjé de ziín niki fara houwán, ar fara híinor mare manúic hozon tákito, ar fara híinor mare ziín hamla goijjé híinor yáni ki status hondilla, fara híin ekká lamba hoddúr, fadejja hoddúr endilla, baade Gambiyar torfóttun hoiyé mutabek 160 foijjonto fara ziín niki diyó, híinore Bormaye kiyólla inkar goijjé de hísafe Gambiyar torfóttun lagatar endilla híinore sabut gorí faribá né, híinore zuban loi ar letter loiyóre dahó, fara híin hottór hondilla, baade hogor asé, manúic hozon asé, houwán foijjé, baki houwán asé, híinore hás goríyore kuthor torfóttun daháibolla hoiyé. Ar Gambiyar elannama mutabek sáf sutura goríyore sai siti Bormar hókumote Rohingya koumore borbad dibolla buliyóre goijjé de híanor mare Rohingya koumor bútore ehón baki hodún asé, ar e dukkór zoriya, zulumor zoriya baáre hodún ói giyé de híinor andazi hísafe nombor daháiba buli añára acá gorí. Dusárar mare, ziín opereconor douranor mare target goríyore fara ókkol hás goríyore goijjé de éçe, farar manúic kulahale híanot hozon asé, ar fara híanor mare operecon hoddúr mozbut gorí goijjé, ar fara híanot manúic hozon moijjé, zohóm hozon óiye, ar gór houwán furai diyé, ar furai diyé de híin hone héndilla hoiyé, kintu tuáñrar riport mutabek 178 fara ziín niki asé, híinor babote tuáñra Gambiyar torfóttun sobut fottor asé né, en hoiyóre yó Josh zibá niki Chris asé, íbar torfóttun sual goríyore Gambiyare aiccé de dahá za. Baade zibá niki endilla sual juafor mamela ókkol asé, ére bútore ín arbar juab dibo. Baade zibá niki héndilla president asé, íbar torfóttun ubare cúkuriya goijjé, cúkuriya goronor baade ziín dusára bar tará boyan ókkol dibo, iínor mare e sual iínor juab zubani yó ar leká loi yó juab dibolla Gambiyar edda Bormare dorhás goijjé Joshe. Há, Gambiyar torfóttun endilla ziín niki aidda háilla sobut fottor ókkol ainné de híinore saik goríbolla 9 gónta foijjonto kuthor zimmadar ókkole sobut fottor híine boyan ókkol dibo. Ar Great Hall híanor mare ziín Josh ókkol asé, baade Joshor koromcari ziín asé, ham goríya ziín asé, ar basa biyan goríya ziín asé, ar ziín niki Bormar dá Gambiyar wokilor team asé de, itará be táki faribó de, ar online live no aibó, híin dorza bon endilla gobacaki ókkolottún boyan ókkol loibó, taráttu boyan loiyóre Gambiyar torfóttun ziín niki expert ókkol, duniyar kanuni expert ókkol asé, itarare ainné de híinore, sobut fottor híinore examine goríbo, baade Bormaye ainné de ziín gobacaki ókkol asé, híinottún boyan ókkol loibó, baade Bormaye expert ókkol ziín kanuni maher ókkol ainné de itaráttu boyan ókkol loiyóre mamela híinore hótom goríbo de, yiánor yó dahá za. Onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.